Abang ke Langkongvei along sun pulo. Idu ta Langkongvei arong arlo lo, setame a location abang ke lapulo, Langhempi. Arlo si dolo. Lasi laso alangroi abang ke kibu ki Langkongvei aroi amat lo. Ketok dun ta Am-i aroi abang ketok dun pulo. Non la Karbi Anglong arat atum laso a-location nangthan tha pulo, nangli laso a-location abang thanjir thate. Konat si kevang si Hamren pen vanglo pote, konat nangkebur pensi dak nangli longji laso alam nangthan. Hamren pen vanglo pulote Amlong nangpuripo. Amlong pen Umchera arong nangpuripo. Anke anpar ke Umbaso. Nangpuripo Umbaso aphrang jong amat ke isi along sun do. Umchasning along sun do. Hadak abang kelang meme do, sartup tame dak abang non an tame Forest Department tame lahai hu non thangta klemkle lang. Ke itum pu dampo, tovar dampo, lang pon prong prong, lang chonat lo. Pen laso pen vangbompo, ansi Langhempi pu arong. A-location nangpuripo, dak pen pu Langkongvei arong kevangji abang ke left, right side ahin si puripo. Sheep farm pu laso atovar nangdunpo, ansi dak Langkongvei arong nanglutpo, dak pen si aro labangso along sun nangpuripo.